Actually, tini chini khoroksa Tipra Mothani tangkrak adong, chini borom gwnang Paritosh Debbarma, chini da Paritosh, boni bupha thangnai salo chwngno yakarwi, o swngcharni yakarwi kwlang thangkha. Tini chwng chini Tipra Mothani tei as a Tiprasa hisabe chwng condolences, shraddhanjali janana bagwi chwng tini oro phaikha. Ani loge chini CM sir tongo, EM sir tongo, Animesh, chini sir Animesh, loge teibo chini party ni kormi rokbo tongo. Omo hai khe chwng tini phai oro manjak phaikha. Sir, chwng oro nukha kwbangma chini lama rok hamya kami amchai to aboroni tei bwskango omo hai tang bedek rok naharna aboni tei nwng tamo sana muchung kisa? Actually, oro simi ya, prai ADC amchaino lama, twi, current tei education, o chaita jinis khubui durbol, bishes khai lama to hamya no, ebong twi ni poriseba bo hamya. O lama rok no twi, tei o je twi ni somosya rok no twi no chwng puila samung khlainai hinwi chwng uansuk tongo. Aboni bising teibo chini kwbangma step tongo, a step chwng naharnai hinwi tongo. Tangwi phaimani tei obo tini kisa. Norokno belai kheno hambai kok awai nairokno. Tini oro sudu CEM ya, chairman bo phaikha ADC ni, ADC ni chairman chini borom gwnang BK Rangkhol, INPT ni president, tei o jaga kwbangma chini MF bo MDC rok, tei EM chini Sir Suhel, EM Sir Animesh, hwnkhe chini okra rok, Tipra Mothani tei MDC kwbangma no phaikha, borom gwnang Ananto Debbarma songrok. Abono karwibo teibo phaikha, hwnkhe tinini o jorao chini kha bai tongmani jorao bo hwno, chini kha swlwkma pandani jorao borok tini jotto chini ADC hapang kwtal khanairok borok bo haino logi riphaima bai, tai o jagao je tongnai chini takhuk bukhuk norok borok norok media rokno bo haino belai kheno hambai ma rio. Kwbangma borokno tini ani omo hai hamya jorao bacha phaimani bagwi ang haste gwnangwi tei phainairokno jotono no kha kuphur tei ang hambai yapharo. Kwthaui samung tangmani ba hamkrai khlaimani bo swtwi uansuk tongo. Aboni uansukmung hwnkha khe belai kheno kaham chwng nugwi tongo chini CEM bubagra chongmani haino haino chongya, belai kheno bodro, belai kheno nomro tei uansukna kwrwng. Hwnkhe bwskangni salo ang obono sasao kwbangma jorao no bubagrani thani chwng kunu sanna nangya, chini sanmani bara chwng mannai. Abono.